Үтүө киэһэнэн олох үөһүгэр биэрии Саха телевидениетын ханаалыгар саҕаланар болҕойоргутугар ыҥырабыт. Онтон бу күннэргэ көҥүл тустууну сэҥээрээччилэр, спорду таптааччылар Америка холбоһуктаах штаттарын Лас-Вегас куоратыгар тэриллибит көҥүл тустууга аан дойду чемпионатын сэҥээрдибит, сэргээтибит. Онтон саха дьоно Дохсун спорт комплекска хоно сытан да диэххэ интернет ситиминэн даҕаны биһиги көрдүбүт, иһиттибит. Онтон Саха сириттэн биһиги киэн туттар бөҕөстөрбүт Виктор Лебедев, Айаал Лазарев, Николай Ноев итиэннэ Александр Контоев кыттыыны ыллылар. Биһиги саха бөҕөстөрө бу күөн күрэскэ хайдах кииристилэр? Саха сиригэр тустуу сайдыыта ханнык суолга турар итиэннэ инники кэскиллэрбит кимнээхтэрий? Бүгүн бу туһунан кэпсэтиэхпит. Эфир үлэлиибит түлүпүөмүт нүөмэрэ 42 38 97 тиэннэ 55 22 кылгас нүөмэр үлэлиир оннон ВК диэн суруйан бараҥҥыт тэйэҕит итиэннэ ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Онтон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын спордун министрэ Михаил Дмитриевич Гуляев итиэннэ спорт сайдарыгар үлэлэһэр дьоммут итиэннэ көҥүл тустууну сэҥээрээччилэр, сэргээччилэр. Барыгытыгар дьүтүө киһиннэн буолуохтун, ону дьэ кэпсэтиини Михаил Дмитриевич саҕалаа дьэбэйэҥ бу Саха сирин спордун министрэ буоларыҥ быһыытынан Эҥэрээччи, иһэргээччи да буоларыҥ быһыытынан Лас-Вегаска дьэ баран илэ хараххынан күрэхтэһиини көрөн кэллиҥ, дьэ туох сыанабылы биэриэххиний? Үтүө киэһэнэн убаастабыллаах телевизорынан көрөөччүлэр, тустууну таптааччылар Лас-Вегаска бу тохсус 12 сыһыыларга көҥүл тустууга хэттуон хэттэ дойдуттан 301 тустуук кэлэн туһунна. Онтон 65 киилэҕэ 44 тустуук уонна 57 киилэҕэ 65 киилэ 47 хаама элбэх кыттааччылаах уонна 57 киилэҕэ 44. Ону Олимпиада иннинэ бу олимпийскай путевка лицензиятин биэс бастакы миэстэҕэ тиксибиттэр ылар буоланнар аан дойду саамай күүстээхтэрэ бары ыйааһыҥҥа барытыгар кэлбиттэр. Онон тустуу үрдээх интэриэһинэй буолла. Эһиги үксүн көрөн, билэн, истэн олороҕут. Оннуттан бу биһиги киэн туттар бөҕөстөрбүт Виктор Лебедев, Айаал Лазарев, Александр Контоев уонна Николай Ноев тустууларын көрбүт, истибит буолуохтааххыт. Бу Виктор Лебедевпит биһиги республикабыт сборнай хамаандатын лидерэ, киэн туттар киһибит икки төгүллээх аан дойду чемпиона, бронза призер, бу ыһырыыга эмиэ иккис төгүлүн бронза призер буолла. Манна бастыы көрсүүтүгэр Чили тустуугун 10-0 хотон баран Кубинистан хаалан хас биирдии көрсүһүүтэ барыта финал буолбутун өйдүүргэ буолуо. Онон дьэ бу тустуу үрдээх интэриэһинэйдик уонна бары күүстээхтэри барытын мунньан буолла. Команданан Россия бастаата 61 очколаах, икки кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс, түөрт бронза. Манна Богомоев эрэ медали суох хаалла уонна бары медальдэннилэр. Онтон иккис миэстэ Иран, үһүс миэстэ Грузия буоллар. Монголия төрдүс миэстэ таҕыста, дьиэлээхтэр, Эмиэрикэлэр алтыс миэстэ буоллулар. Дьэ бүгүн студияҕа норуоттар иккаларынааҕы бу таһымнаах худьуйа биһиги Сахабыт сирин худьуйаларын коллегиятын салайааччы уонна спорт үрдүкү маастарыстыбатын оскуолатын директорын солбуйааччы Саха Республикатын көҥүл тустууга федерациятын толорор директора Семен Сергеевич ыалдьыттыыр. Дьэ, Семен Сергеевич дьээн хыанабыл. Атын бу күрэхтэһиигэ бу күрэхтэһии олус тэрээһиннээхтик барда. Ити тэрээһинтэн биһи бу Саха иһигэр ыытар күрэхтэһиилэрбитигэр өссө элбэх уопуту уонна интэриэһинэй туохтары көрдүбүт, моменнары көрдүбүт. Онуттан бу күрэхтэһиигэ ити Виктор Лебедев олус үрдүк туһунан диэххэ наада. Ити үһүс буолбута бу биһи сыаналбытынан, биһи көрөрбүтүнэн үһүс буолбута олус үчүгэй. Ити чемпионскай тугунан киссииннэн таҕыста бу Михаил Владимирович эппитин курдук чахчы хас биирдии хапсыыта барыта финальный хапсыы буолла. Сөп. Онуттан бу судья киһи быһыытынан судьялар бу күрэхтэһииттэн саҕалаан ити формаларын уларытыыта кэллэ. Көбүөр уларыйыыта бар. Эпини барытын бу биһи Саха сиригэр эмиэ саҥаны киллэриибитигэр эмиэни туһанарбыт буолуо диэн туһаныахпыт даҕаны. Онуттан бу күрэхтэһиигэ уопсайынан. Лицензионнай күрэхтэһии буолан олус таҥааһынна хас биирдии киһи этэргэ тырыта хас биирдии киһи олох лицензия ыла сатаан хас биирдии хапсыы олох наһаа кыраһыабай, наһаа эмоциональный буолар. Дьэ, Иван Иванович, тренер киһи быһыытынан хана. Тон Америкаҕа Лас-Вегас куоракка аан дойду чемпионатын американецтар олох үрдүк таһымнаахтык ыыттылар. Олох шоу курдук буолла. Хас биирдии схватканы барытын уота-күүһэ, буруота-тараата этэргэ олох музыката үрдэ үрдүк таһымнаахтык ыыттылар. Ото дьэ бу көҥүл тустууга спорт эйгэтигэр дүрэлээбэтэр диэххэ биһиги сэҥээрэр сэргиир дьоннорбут үгүстэр ол үрдээх кэрэхсэбиллээх диэханы дьэ Николай Николаевич эн хана. Лас Вегаска баран кэлэн баран отон биир этиэхпин баҕарабын бу олимпийский циклга аан дойду күрэхтэрин барытын көрбүтүм. Бу үһүс күрэҕим буолла. Уонна бу бу күрэхтэһии хаамай тыҥааһыннаах уонна үрдүкү таһымнаах диэн бүгүн этиэхпин баҕарабын. Олус күүстээх хастаап, оһуоба биэһэн сэттэҕэ, бары күүстээхтэр бары мустубуттар. Төһүн куттал баар этэ биһи Витябытыгар. Но Витя өссө төгүл дакаастаата туох диэн кини мировой лидер, лидердэр буктарыгар баар. Рияҕа бэлэм саҕаланна диэн отон хаҕалааһын баар диэххэ наада. Ол биһиэхэ сосуну сэҥэрээччилэргэ спорт эйгэтин таптыыр дьоҥҥо олус эрэли үөскэтэр. Дьэ, Семен Максимович сана. Отон бастатан туран аан дойду чемпионата диэн отон хаамай улахан чемпионат мира буолла. Бу хеттон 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 хетте дойдуттан кэлэн бу бэйэлэрин дойдуларыгар бастаабыт дьоннор кэлэн тусталлар буолла. Отаһама диэн отой улахан эбит. Бу балартан биир ааһыҥҥа холобур 19 эрэ киһи, 19 эрэ дойду Олимпиадаҕа кыттыыны ылар. Онон буолан мин уонна американецтар биһи курдук эмиэ жахай болельщиктар эбит. Полный зал, билет хуох, свободный билет хуох этебатта. Оннук отой просто ким үчүгэйдик хоттоҕуна туран эрэ отой ыһытыылар, хаһытыылар отон ажахай зрелищный эбит. Онно тон мин туһаайан этим этэ, кылгастык бириэмэҕэ айаҕынан мин Айаал Лазарев үчүгэйдик туһуна диэхпин баҕарабын. Бу бэйэм официальный партнер быһыытынан. Кини дакаастаата бу быйыл Азияҕа бастаабытын случайно бастаабатах диэн дакаастаата. Онон билигин пока путевка ылбата, ол баран өссө үс күрэх үс күрэхтэһии күүтэр кинини лицензионнай онно киисиэхпит диэн эрэнэбит. Дьэ, Прокопий Семенович, эн бу ыччаттары кытары үлэлиир киһи буоларыҥ быһыытынан, эн бу кэмҥэ Дьокуускайга этиҥ. Сыанабылгын эмиэ аһа истэбит. Бу кэмҥэ Дьокуускайга этим. Ол гынан баран, кэлэн баайах хонон баран бу чемпионатка кыаҕым тиийбэтэ, тыаҕа не көрбөтө. Бу хаҥа кэлэммин дьэ, тантамата уже хайдах тустуу буолтун билэбин. Күрэхтии кэмэр намҥааппытым. Дьэ, күндү көрөөччүлэр биһиги устар бөлөхпүт дьону сэргэ, дьон-сэргэ санаатын иһиттэ уонна бу кэмнэргэ биһиги сахабыт дьоно күөн көрсүүлэрин кинилэр эмиэ сыана быстылар. Онон дьэ билигин экраннаргытыгар болҕойуоххайыҥ, биһиги дьоммут-сэргэбит санааларын истиэҕиҥ. Ото Лас-Вегаска буолбут көҥүл тустууга биһиги уолаттарбыт миэхэ ыахпар Айаал Лазарев уонна Виктор Лебедев бэйэлэрин кыахтарына өссө күүскэ туһуннулар дии саныыбын. Улахан улахан эппиэттээх тустуу буоллаҕа дии. Айаал Лазарев олох үчүгэй буолан иһэр курдук. Ото Виктор Лебедев миэхэ ыахпар ити бронза мэтээлинэн туохха Олимпийскай оонньууларга тиийэр кыахтааҕын көрдөрдө дии саныыбын. Үһүс миэстэме куһаҕан оһох бронза дьиҥэр. Аныска сөрдүк итиилэри. Күүстээх күүстээх баһыйан иһэр буолла. Аха. Сөптө. Наар биир киһи кыайыахтаах диэн буолбаппын. Улахан туох була күрэхтэһии буолан аастаҕай. Онон бэлэмнээх оспутун тиийбиттэр диэн бэлиэтиибит. Ол да буоллартан анаа да уолаттар мээнэ сатан биэрбэт уолаттар. Эрдэттэн эмиэ бэлэмнэнэн хайанан. Онон инникитин Олимпиаданы түһүрдэҕин эрэнэ кэтэһэбит. Тайаалларап буолан үчүгэй. Үчүгэй кэлэн эрэр. Оттон ким Лебедев эмиэ үчүгэй. Лебедев да Олимпиадаҕа көрдөрүө өссө үчүгэйдик дьарыктанан хайа. Билигин хотторбут эмиэ үчүгэй курдук киниэхэ били үөрэх билигин хоппута туолары Арславскай билигин була киниэхэ өссө үчүгэй. Өссө күүс туоҕалан, уоҕалан дьарыктанан, сыыһатын көрөн, өссө сүдү тустуо. Биһи оҕолорбут син киирсэ сатаатылар бэйэлэрин кыахтарынан. Өптө айаал ити гынан баран атаҕар киллэттэрэн кэбистэ, онон кыайтарда. Иннэ кини олохоннук эрэниэхтээх этэ. А так кыайар киһитэ эбит дьиҥинэн. Өттө Виктор Лебедеваттан ити кыл мүччү кыайталаата хаста даҕаны. Ол гынан баран иһин кылааһа маастарыстыбата биллэн турар анараа уолаттартан арыый да чорбойор. Мин аныахпар кини физическэй күүс өттүнэн хайдах эрэ намтаабыт курдук буолла. Эптэ. Иннэ кини арыый да сэниэлээх оҕустук киирсибитэ буоллар өссө үчүгэй түмүк буолуо этэ дии саныыбын. Эптэ. Ото дьэ халгы туугуныахтааҕый кини? Оттон кини халгытын мин этэр кыам суох. Маннык инниккин диэн. Ол гынан баран оттон уопсай сүбэ тренердэрэ ол уонна Госкомспорт Гуляев министрбит игин өссө үчүгэй уолу тобулуохтара диэн эрэнэбин мин киниэхэ сөптөөх. Олохон күрэхтэһиилэргэ хайаан да кыттыахтарын наада оҕолорбут, уолаттарбыт. Ону ити биир сыыһалаахтар. Кэнники сылларга кыра ыйааҥҥа олохон болҕомтону уурар буолан хааллылар. Өптө. Улахаттара эмиэ тэбис-тэҥҥэ дьаһайдыахха наада. Оччоҕо туһамматах буоллаҕа дии. Вот. Уонна урукаттан этэр этим мин успех ситиһии баарын туһугар аан маннай өй наада өптө. Өй. Ол аата түргэнник быһаарыныыны ыла охсуохха наада. Түргэнник приему оҥоро охсуохха наада. Ситуацияны өйдөөн, балаһыанньаны өйдөөн. Иккиһинэн буола күүс наада. Ону биһи уолаттарбытыгар этин кырдьыгы тугу киччиэхпитий? Кавказ уолаттарыгар күүс өттүнэн баһыйтараллар эбит. Вот дьонне олохон болҕомто уруохтара. Үсүһүнэн дьулуур наада, воля. Кыайыыга холобур бастакы периодка очуконан кыайтаран иһэн баран ыһыктынан кэбиспэккэ олох Дьулуур, дьулуһан туран дьулууру холбоон просто хасуох киисиэхэ наада. Все-таки путевка ыллахпыт дии. Бэйэтин да буолбатар. Онон син биир ситиһии буолла. Оттон киниэхэ салгыы туох баҕа санааны этиэххэ Бэйэтэ итини курдук работать надо. Ол кыалыннаҕына оттон путевканы ылар гынаттан анаһайан Россияттан бастаатаҕына барыбыт үөрүүбүт буолуо этэ буоллаҕа. Анныска өтөдө кыайыыны иһин бастакы иһин буоларын гына. Олимпиада айан барар бастыын. Олимпиадаҕа тиийэ дии саныгыт дуо? Тиийэрин оттон, надеюсь, Эрэл бар бу эрэл бар. Мут сэргэбит ханааларын иһиттибит. Ити курдук биһиги бөҕөстөрбүтүгэр Виктор Лебедевка, Айаал Лазаревка дьоммут сэргэбит сүрдээҕин эрэнэллэр. Онтон биһиги биэриибитигэр көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн истэбит. Үтүө киэһэннэн быһа эфиргэ кэллигит. Үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэнэн. Истэбит аһа саҥарын. Мин биһиги күндүтүк саныыр, убаастыыр күтүөппүтүн Иванов Прокопий Семеновиһы эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бу кини иитиллээччилэрин үрдүк ситиһиитинэн Уонна инникитин даҕаны кини иитиллээччилэрэ сахалары, сахаларын сирин ааттата турдуннар, үлэтэ таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бу Мэҥэ Хаҥаластан Павловскайтан эрийдибит. Сөп, махтанабыт. Махтанабыт. Ото дьэ салгыы кэпсэтиэххэйиҥ бу Ким Дмитриевич диэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бу доцена үрдээх бэйэтин баҕа санаатынан диэххэ биһиги көрсүбүппүтүгэр бу үллэһиннэ. Дьэ бу санааларга эһиги тугу этиэххит этэй? Кини төһө сөпкө бу анаарарый диэххэ? Ким Дмитриевич үрдээх грамотнайдык бэйэтин санаатын эттэ. Онтон киниэхэ бу быһаарыы быһыытынан эттэххэ биһиги холобура Виктор Лебедевпит дьонтон спортсменнартан уратыта диэн үрдээх үлэһит. Онон үрдээх күүскэ мантан ыла өссө сыал сурук туруорунан күүскэ үлэлиэҕэ диэн биһиги олох быһаччы эрэнэбит. Айал Лазарев билигин өссө үс лицензионнай күрэхтэһии бар. Азия күрэхтэһиилэрэ бу кулун тутарга буолуохтара. Онно күрэхтэһиэхтээх. Турцияҕа, Стамбулга буолар. Уонна өссө икки международнай турнирдар бааллар. Онно күрэхтэһиэхтээх. Онно путевка ылбыт тустууктар кыттыбаттар. Онон холобура бастакы биэс иһигэр тустубут тустууктар аны билигин лицензионнай туохха кыттыбаттар. Онтон халгыдьа баран иһэр. Онно эмиэ күүскэ үлэлиэн наада. Александр Контоевка эмиэ эрэнэбит. Александр Контоев бу 65 киилэҕэ бу иннинэ күрэхтэһиилэргэ үрдээх таһаарыылаахтык тустулаабыта. Онон буоллаҕына инникитин үчүгэй тустуулары көрдөрөн, үчүгэйдик дьарыктанан путевканы ыллар диэн биһи киниэхэ улаханнык ыалдьабыт. Сөп, оннуттан уопсай бу ити этиигэ мин бииргэ сөбүлэһимиэхпин баҕарабын, тойха Кавказтарга күүспүтүнэн кыаттарабыт диэн. Ону күүспүтүнэн кыаттарабыт диир тапына наар кыаттара туруохпут сөп. Биһи буоллаҕына билигин күүспүтүнэн кыайар буоламмыт чемпионнэрдээхпит. Уонна аан дойду таһымыгар улахан да дьоҥҥо, оҕолорго даҕаны биһи тренердэрбит бэлэмниир кыахтаннылар. Билигин таһымнара таҕыста. Ити Прокопий Семенович саамай сөпкө эҕэрдэлииллэр. Иннэ сэргэ оҕо тренердэрэ, бииргэ үлэлиир коллегалара бары бэлэмнээн бу уолаттарбыт быйыл үсөө байтык аан дойдуга икки чемпион, биир призер буолла. Инникитин үчүгэйдик күүскэ сыал-сорук туруорунан дьарыктаныахтарын наада бу уолаттар. Уонна оттон Виктор Лебедевпит биһиги республикабыт сборнай командатын лидерэ диэн өссө төгүл этэбин. Онно эдэр ыччаттар бу холобур ылан өссө күүскэ дьарыктаныахтара үчүгэй буолуохтара диэн. Онон бу Иван Ивановичтаах бу Кириллин Владимир Николаевич салалтатынан эмиэ улахан дьоҥҥо үрдээх үчүгэйдик таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Онтон ыччаттарга буоллаҕына Стас Афанасьевич Захаров халайааччылаах бу ыччат тренердэрэ эмиэ бииргэ түмсэн үлэлии сылдьаллар. Көрөөччүлэрбит ыйыппыттар Виктор Лебедев салгыы туох балааннааҕый дьарыгын саҕалаата дуо диэбиттэр. Дьэ ким хоруйдуой бу ыйытыыга? Виктор Лебедев үлэһэ көтөн кэлбиппит. Билигин дуруйабытын чөлүгэр түһэрэ сынньаныа уонна дьарыгын саҕалыахпыт. Уже Яригин турнирыгар бастакы 2016 сыл саҕаланар күрэхтэһии бэлэммитин саҕалыахпыт. Манна 16 час разница Америка 16 час хаалан иһэр. Холобура биһиги анараатах күрэхтэһиини көрө олордохпутуна манна Дохсуҥҥа көрөллөрүгэр уже 13 чыһылаа көрө олороллор этэ. Биһи буолла анараата 12 чыһылаа күрэхтэһии көрө олоробут. Онон бу разница, бу ыарахан күрэхтэһии, бу көрсүһүү Биллэн туран, ол иннинэ сбордар, онон спортсменнар үрдэ улахан ноҕуруусканы көрсөллөр. Ол кэнниттэн кэлэн, билигин дьэ бу акклиматизацияны төттөрү барыахтарын наада. Ыйааһын бөҕөнү түһэрдэ, быйыл Виктор түөрт төгүл ыйааһынын улахан күрэхтэһиилэргэ түһэрдэ. Онон барыта организмы восстановлениета игин барыта ноҕуруускалааһын эрэ буолбакка, восстановление эмиэ дьарык биир көрүҥэ. Оннук. Өссө биир ыйытыы киирбит бу Белоруссия хамаандатын кытта кэпсэтэ сырыттыгыт дуо Александр Контоевка өссө кыах бэриллиэ дуо диэбиттэр. Манна оттон Белоглазовы кытта биһи көрсө дьыппыт. Онно биллэн туран инник түгэҥҥэ бастакы же күрэхтэһии кэмигэр оннук боппуруостары биэрэр мягко говоря неэтично уонна невыгодно биһэт түбүтүттэн. Онон оннук боппуруоһу биэрбэтэхпит. В принципе, кинини кытта доҕордуу уопсай үлэ-хамнас туһунан инники өттүгэр бииргэ үлэлиэхтээхпит туһунан кэпсэппиппит. Онон Александр Контоев бу все-таки 65 киилэ Белоруссия лидерэ буолар, биһирэнэбит. Саха телевидениетин ханаалыгар олох үөһүгэр биэриини көрөҕүт. 42 38 97 нүөмэргэ эриэн кэрэҥҥит ыйытыыларгытын, баҕаналаргытын этиэххитин сөп. Онтон бүгүн биһиги Россия бу аан дойдуга буолбут көҥүл тустууга чемпионат туһунан сиһилии кэпсэтэбит. Итиэннэ дьэ көрөөччүлэрбит ити курдук сүрдээх элбэх ыйытыыларын ыыталлар. Онтон дьэ биирдэ аҕыйах ыйытыыны мин билигин бу бүгүн студия кэлэн олорор дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиэм. Виктор Лебедев Россия чемпионатыгар Ерыгин турнирыгар кыттыа дуо диэбиттэр. Бу ыйытыыга ким хоруйдууруй? Ерыгин турнирыгар итиэннэ Россия чемпионатыгар кыттыыны ылыа дуо диэбиттэр. Самый основной ставка Ерыгин турнира, он Россия чемпионаты бар. Онон хайаан даҕаны кыттар. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит Дьокуускай куоракка биһиги Лас-Вегас төһө даҕаны биһи сахайбыт сириттэн ыраах буоллар, дьон-сэргэ этэргэ диэри утуйар уутун умнан туран хоно сытан да диэххэ, Дохсун спорт комплекс бу көҕүлээһининэн сүрдээх үчүгэй онлайн трансляция бэлэмнэммитэ. Онон дьэ билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги дьүүлгүтүгэр бу түгэннэртэн көрөн аһараргытыгар ыҥырабыт. Оннуттан дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторо хайаан даҕаны бу биһиги уолаттарбытыгар ыалдьаарылар Дохсуҥҥа бу маннык тэрээһин тэриллэн этэргэ диэри күөх хонууга күөлэһийэ сытан даҕаны көрдүлэр-иһиттилэр. Онон дьэ бу түгэннэртэн көрөн аһарархай. Дьэрэ бу биһиги Дохсун спорт комплекска буола турар трансляцияны көрөбүт. Күндү көрөөччүлэрбит ыалдьыттарбыт көрүҥ. Итиэннэ дьэ биһиги дьоммут-сэргэбит бу маннык тэрээһини үрдээҕин сэргээтилэр. Уонна оттон бары бииргэ түмсэн дьиэ иһигэр олорон көрүөхтээҕэр бу маннык үрдээх табыгастаах эбит диэн сыанабылга кэллилэр. Онон дьэ түгэнинэн Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Аа, истэбит. Саҥарыҥ. Аа, мин эмиэ болельщикпын, бэйэм Усиянас хата сылдьабын. Гуляев Михаил Дмитриевичтин билсиэппит, кини Усиянаҕа сайылык бөһүөлэккэ кэлэ сылдьыбыта. Спортзал аһыллыытыгар. Уонна бу Михаил Дмитриевичка этиэм этэ, эн саамай сөптөөх суолу тутуһан иһэҕин. Бу эн бар буолаҥын бу уолаттар бу маннык үөһэ таҕыстылар дии саныыбыт. Мин бэйэм лично 20 сыл былаабалаабыт киһи буоламмын ону эппинэн хааммынан билэбин. Уонна ити уолаттарга өссө даҕаны айаал лицензияны ылыаҕа, Лебедев Виктор чемпион буолуоҕа диэн баһааланааппын. Махтанабыт. Иннэ эппиттэн эттэххэ, уопсайынан оттон биллэн туран сүрүн бэлэмнэниини спортсмен бэйэтэ оҥорор уонна тренердэр үлэлииллэр. Онно уопсайынан оттон бүтүн холобура биир министр үлэтиттэн буолбакка бүтүн уопсай коллектив үлэтиттэн бу подведомственное учреждениелар үлэлэриттэн, тренердэр үлэлэриттэн элбэх ситиһии кэлэр. Оннуттан систиэмэ туруута, конечно, улахан туохтаах. Манна, холобура, Егор Афанасьевич Борисов биһиги өрөспүүбүлүкэ баһылыга өйөөһүнүттэн, правительство өйөөһүнүттэн, бу министерство үлэтиттэн, онно үрдүкү маастарыстыба оскуолатын үлэтиттэн, онно тренердэр үлэлэриттэн ити барыта баран иһэр эбит. Онон бу кэлин элбэх ситиһиилэр кэлбиттэрэ биһиги таба суолга турарбытын бэлиэтээбиккэр махтанабын. Ото дьэ бу маннык ыйытыы баар. Лебедев тустар ньымата уонна саҥа быраабылаҕа сөп түбэстэ дуо диэн үс күрэхтэһиигэ саҥа быраабыланнан туһунна диэн көрөөччүбүт эмиэ ыйыппыт. Виктор Лебедев быйыл үрдээх улахан объемный үлэни оҥордо. Бу курдук алта күрэхтэһии кытынна быйыл. Онтон төрдө основной күрэхтэһиилэр Ярыгин турнира, Россия чемпионата, Европейские игры уонна бу аан дойду чемпионатыгар. Ону таһынан икки международный турнирга туһунна Турция уонна Белоруссияҕа. Бу күрэхтиилэргэ оттон көрөргүт курдук үһүгэр чемпион буолла. Уонна бу аан дойду чемпионатыгар үһүс миэстэ буолан Россия командатыгар Олимпиада лицензияны ылла. Этиэхпин баарыбын билигин Виктор өссө тустуутун билигин туохха сыыһалардаахпытын өссө үлэлиэхпит. Уонна эһиилги күрэхтиилэргэ ону киллэриэхпит диэн этэбин. Ото Замбалат Тедеев бэлиэтээн турар бу үстэ стартата диэн, онно дьэ эһи санааҕыт. Бу ыйааһын түһэрэр, төттөрү чөлүгэр түһүү. Тete Михаил Дмитриевич эппитин курдук Москваны кытта 10 час разница, Лас-Вегас Хакайрын кытта 16 час разница. Итиннэ эмиэ киһи организма соһуйар, түүн этэргэ дылы түүн туран тустар былааны. Уонна кырдьык Виктор быйыл 57 киилэҕэ үстэ үүрдэ Россия чемпионатыгар, Европейские игры уонна бу аан дойду чемпионатыгар. Онон восстановлениета эмиэ арый бытаарды диэн этиэхпин баҕарабын. Кэлэр циклга, кэлэр сылга основной күрэхтэһиитэ Россия чемпионата буолуо. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн Алло, үтүө киһинэн. Истэбит саҥарыҥ. Тимур Пестеров. Хаан тустуоҕай гражданствота табыллына да суох күтэбит аайы буолла. Так хаалар гынна ти буола. Эрэ. Так, оттон билигин биһи Таджикистаны кытта үллэһэ дьабыт. Биллэн туран гражданство уларыйыыта бириэмэнэр эр уонна үлэнэр эр. Оннуттан олох чугаһаан сылдьар бу күннэргэ быһаарыллыахтаах. Билигин бу оттон чемпионат кэнниттэн кэпсэтиэх буолбуппут. Онон халалталарын кытта бу күннэргэ кэпсэтиэхтээх. Семен Сергеевич, оттон биһиги Дьокуускай куораппытыгар биһиги чулуу тренербит Дмитрий Петрович Коркин аатын үйэтитэн бу сылын ахсын Гран-при турнира ыытыллар. Дьэ, быйылгы тэрээһин туһунан. Оттон билигин основной дойдулар кытта үлэ бара турар. Бу дойдулары ыҥырааһыҥҥа уонна именно бу Россия регионнарыттан эмиэ кэлиилэрин. Оттон бу сылга 25 дойду билин подтверждение берен олорор. Былырыын холор 31 дойду кэлбитэ. Но оттон быйылгы самый улахан бу күрэхтэһиигэ самый улахан акциямыт судейство диэн буолуоҕа. Ол судейство буллаҕына курс повышения квалификации судей буолар. Ол эбэтэр международный категориялаах судьялар үһүс категорияттан иккис категория таххар экзамен туттараллар. Хөп, ону биһиги бу UV чэрчитинэн быраабыланы кэлэн үөрэтэр, манна быраабыланы быраабылаҕа экзамен тутар дьоннорбут Станислав Сернек диэн Словакияттан кэлэр. Уонна Константин Михайлов диэн Узбекистантан кэлиэҕэ. Уонна биһиттэн бу этэргэ доҕорбут, табаарыспыт, кураторбыт диэх қойып Дмитрий Григорий Брудзинский кэлиэ. Кэлэннэр Польшаттан. Польшаттан кэлэннэр аха эти экзамен тутуохтара. Онно билигин бу Россия судействотын председателя Нукзар Борисович Журули көҥүлүнэн Россияттан хэттики кыттынылар. Ол иһигэр биһи сахабыт сириттэн Николай Николаев ылыа ити экзамен туттарыыга. Уонна тас дойдулартан билигин эмиэ где-то уонча киһи заявкаларын берен тураллар. Олор бары кэлэннэр бу триумфка бэйэбитигэр же онно же барытын ааһыахтара. Ити икки күннээх курс повышения бараллар уонна дьэ экзамен манна практическайдарын уже көбөргө тахханар судьялыыллар. Ити биир улахан акцияны буолуо. Онуттан бу күрэхтэһиигэ биһиттэн эмиэ Иран командатын, Турция командатын бу норуоппутугар иһин биир кэлэммит бэйэбит ол именно аан дойдугар тустубатах тустубатах уолаттарбыт даҕаны эбэтэр бу атын күрэхтэһии тустубатах уолаттар бэйэлэрин эмиэ холоноллоругар возможность биэрэн барыларын ыҥыран ыалдьыттарбытын ыҥыран Турцияттан, Ирантан, Монголияттан ити араас дойдулартан барытын ыҥырабыт. Отто дьэ биһи хака дьоду тэҥнээн көрөбүт өһөбүрүүт барытын дьэ Лас Вегас бу тэрээһинин кытта холобура биһиги Дьокуускай куораппытыгар эмиэ аҕыйаҕа суох күрэхтэһии бэрт ситиһиилээхтик тэриллэллэр. Аха, тон тэҥнээн көрөн дьин бу Семен Максимович эппитин курдук чахчы даҕаны Америка балейдыыларын эмиэ биһи дьон курдук балейдыыларын сөбүлүүр дьоннор эбит. Олус тул американец эрэ кыйдын учуо хапсыһыыны кытта биһи дьоммут тэҥнээтилэр. Итини бары бу Россияттан тиийбит көрөөччүлэр Россия тренердэр эмиэни бу хаха сиригэр сылдьар бу курдук диэннэр эмиэ сыаналыыллар. Онон бу феерическое шоу диэн олох этиэххэ сөп. Онуттан механабар биһи майгыната атырбыт була диэн. Көрөөччүбү кыттыһар үтүө киһинэн Үтүө киһинэн быһа эфиргэ кэллигит. Алло, здравствуйте. Алло. Истэбит саҥарыҥ. Мен икки вопрос-таахпын. Это бастакыта Владик Андреев операция кэнниттэн хайдаҕай туруга? Онно иккис вопрос Франция Миза диэн аан дойду чемпиона точно кэлиэ да? Сөп махтанабыт ыйытыыга. Бэҕэһээ аҕыс аҥаар аҕана Кэрэмэһэ Валерий Петровичтан Владика бараадьыппыт, эпэрээссийэни оҥотторбут Москваҕа икки ыйынан көбүргэ туруон биир, икки аҥаар үс ыйынан тустуом диир. Эрэл улахан виза тустабын диир. Бэҕэһээ баран көрсүбүппүт киһи. Сөп. Онон эрэнэбит виза тустуо диэн. Иккис ыйытыга? Иккис ыйытыгыттан Франк Чемизаны кытта аан дойдуга айдан кэпсэтии барбыта. Оттон пока хубу хубу билиҥҥи күҥҥэ хубу билигин подтверждение пока ала иликпит. Тоҕо этэргин ити этэргэ дылы кини ийэтэ тещата диэххэ Эдит диэн эмиэ аан дойду кылаастаах инструктор судья бар. Кини буллаҕына бу күннэргэ Германияны кытта Бундеслига тустуутун быһаарсан баран бүгүннэгэ биһиэхэ эппиэттэрин биэриэхтээхтэр. Ото Дьайа Лазарев тустуутун дьон-сэргэ сэҥээрдэ уонна кини тустуук быһыытынан хитэн-хотон өссө сайдан иһэр дииллэр. Ону бу көрөөччүбүт ыйыппыт. Лазарев чистай ыйааһына түһэни уонна хас киилэни түһэрин эрийди. 120. 120 киле. Билигин чистай ыйааһына 120. Өссө даҕаны ну 125 кил усталар бу. Онон төһө баар аһыыр буолла. Ыйааһынын түһэрбэт. А так 105 этэ ааспыт Олимпиада били путевкаҕа киисэригэр күүһүнэн хотторор этэ. Оттон билигин көрбүт буоллахпытына күүһүнэн кини Кавказтартан хотторбот. Онон маннык санаатахпына бу аан дойдуга 8 миллиард киһи олорор диэбэт да. Манна кини пока бүгүн 8 киһи хара хотторор диэххэ сөп. Онон биһи киэн туттабыт бу планета хаамай күүстээх дьонноро киирсэллэр буолла. 125 киилэ. Бу манна кини ыйааһыныгар аан дойду чемпионатыгар 34 киһи кииристэ. Онон чэ уолбут Хака уола тэҥҥэ күүстээх дьоннору кытта планета күүстээх дьоннорун кытта киирсэр. Хөп, 120 киилэлээх билигин. Бүгүн биһиги студиябытыгар бу Дьокуускай куоракка сүрдээх үчүгэй Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тэрээһининэн онлайн куоластааһын диэн өтө көрүү буолла дии. Нууччалыы эттэххэ дьэ прогноз оҥордубут диэн бу күрэхтэһии биллэрин тураҕыт. Онон дьэ бу кыайыылаах да кэлэн олорор дьэ бу тэрээһин туһунан. Оттон быйылгы сайын Михаил Дмитриевич бэлиэтээбитинэн улахан биһи спорпутугар байанайдаах ылынан диэн этэн турар. Онон биһи онтон туора турбакка бу Лас-Вегас куоракка бу аан дойду чемпионатыгар бу саха уолаттара баран кытталларыгар эмиэ хайдах эмит гынаммыт кыттыһаммыт бу Петр Семеновиһы кытта көрсөн, кини Петр Семенович Павлов бу биллиилээх журналист уруккуттан маннык конкурстары ыытар этэ. Онтон биһиги бу аныгы үйэ иһиэринэн ону интернет нөҥүө, онлайн нөҥүө оттон биһиэхэ оннук кыах баар. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет онон эдэр уолаттар программатын оҥорон бу хас биирдии киһи бэйэтин атын испиэктэн көрдөөбөккө онно ыйыллан, хаартыската ыйыллан бу тон кыттарга усайынан кыраһыбай уонна интэриэһинэй дии санаатыбыт. Онон оттон бу маннык тэрээһиннэри оттон биһи өссө инникитин Петр Семенович сөбүлэһэр буоллаҕына өссө даҕаны ыыта туруохпут диэн. Онон бэйэбит эмиэ үбү киллэрэрбит быһыытынан оттон эмиэ бирииһин эмиэ оттон сөбүгэр көрөн ботуччу соҕустук оҥордубут диэн. Ото дьэ бу Семен Федорович бүгүн эн кыайыылаах үрдүк аатын ылаҥҥын биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы олороҕун диэххэ дьэ хайдах бу ырыҥалааҥҥын дуу ырытаҥҥын дуу дьэ хайдах кыайыылаах бу кини буолуо диэҥҥин сэрэйдиҥ? Бастатан туран бу конкурсу тэрийбит Александр Августовичка уонна Петр Семеновичка махтал диэххэ наада. Оттон бу конкурс условиятын мин спорт Якутия хаһыаттан билбитим. Уонна оттон бэйэм бу тустууну төһө билэрбин тургутан көрө сыалтан кыттыыны ыларга быһаарыммытым. Оттон ол туох хин билэбин дии сананабын тустууну. Инньэ гынан бириистэ миэстэ чугас сылдьарым буолуо диэн санаалаах этим уонна оттон кистээбэккэ эттэххэ испэр хайда эрэ эрэл санаа баар курдук этэ хайда буолар диэн онтум оттон табылынна бастакы миэстэни ыламмын бу Виктория маҕаһыын маҕаһыыннарын ситимиттэн ыларга туһа бүлээппин ыларга 15 тыһыынчалаах сертификаты тутан олоробун Онтон эми үөрэн олоробун. Уонна оттон бу конкурска мин аҕыс ыйаһантан алта чемпионы таайдым. Уонна биэс призера. Онон тон үчүгэй баллаҕа Аха. Онуттан бу туох да таба тайаныы буолла дуу, баатыҥ баһайда диэххэ дуу, биитэр бу сыаналааһын түмүгэ диэн бэйэҥ сыаналыыгын дуу? Дьэ үксүн мин бэйэм сыаналааһыным түмүгэ диибин. Ол гынан баран соргу диэн эмиэ баар. Аха. Ол да баар. Сөп. Уох буолбатах. Дьэ Петр Семенович бу тэрээһин туһунан бу онлайн-трансляция өссө даҕаны хаһан эмит салҕаныа дуу уонна дьэ бу туох ханааттан уруккаттан тэриллэр диэн буолар дьэ билигин дьон-сэргэ киэҥ дьүүлүгэр таҕыстаҕа диэн. Уопсайынан мин этиэхпин баҕарабын бу Лас Вегаска көҥүл тустууга аан дойду чемпионатын буолар кэмигэр Саха сирин тустууну сэҥээрээччилэрэ сүрдээҕин этэргэ дылы утуйар ууларын умнаан, аһыыр астарын умнаан туран олох үс-түөрт күнү түүнү күнү быһа тустууну интернетинэн, хаһыатынан, телевизоринэн, араадьыйанан барытынан олох истэн кулгаах, сирэх-харах буолан барытынан олорон кэллилэр үрдээҕин. Ол энергетиката эмиэ уолаттарбыта тиийбитэ буолуо дии саныыбыт. Уосайынан хака сирэ сүрдээх спортка уонна тустууга күүстээх республика буоларын бу да түгэннэр көрдөрөллөр дии саныыбын. Холобура ити конкурс ыытылынна, онно 104 киһи кытынна республика үрдүнэн өссө элбэх киһи кыттарын биһи күүтэбит. Маа таһынан ити дохсуҥҥа быһа көрдөрүүлэр тэрилиннилэр. Ити барыта этэргэ дылытын билин ыытылла турар политика чол олоххо дьону билиигэ-көрүүгэ сирдээх майгыга ыҥырар эмиэ туох баллааһы биир көрүҥ диэн саныыбын. Оттон бастакы ыһырыыбытыгар ити конкурспут табылынна диэн бэйэбит сыаналыыбыт. Уонна тэн инникитин улахан күрэхтэһиилэргэ өссө маннык конкурстары улахан бириистээх тэрийэн ыытар ыытыахпыт. Онно өссө элбэх киһи кыттарыгар биһи баҕар этибит. Сөп. Көрөөччүбү кыттыһар үтүө киэһэнэн Үтүө киэһэнэн быһа эфиргэ кэллигит. Алло. Истэбит таҥаран. Мин ыйтабын. Майаттан эрийэбит. Туохтан. Дмитрий Петрович Коркин бирииһигэ турнирыгар международный класстаах маастар нуормата тоҕо хуоҕуй туо Кузьма Сипсетин собус соҕотох тустуугара ити нуорманы ылан международный маастар буолбута уонна кэнники этин туох ким даҕаны киинэ туох даҕаны биир да маастар тахвата международный класстаах. Сөп ыйытыгын өйдөөтүбүт. Оннугуй. Итиги махтал. Бу международный турнирга билигин саҥа регламент диэн ыллан турар ити Россия Министерство спорта России чэрчитинэн онно 16 урут холобура международный турниры кыайдын да ылар эбит буоллаххына билигин 16 дойду кэлэн ыйааһыҥҥа кыттыахтаах. Хеп ол иһин бу биһи кыра да ыйааһыҥҥа буолун туох улахан да ыйааһыҥҥа буолун ити дойдулары ыҥыраатыыбыт хотя бы биирдиилээн да кэлэн дойдулар кытынныннар диэн, биирдиилээн да киһи кэлэн кытыннын диэн. Ону 16 государствоны кыайдаххына биирдэ ылаҕын аан дойду спорт мастерын. Онон билигин онтугабытынтан ситэри ситэрэммит хотя бы бу 57 киилэ 57 киилэҕэ ду 61 ду эбэтэр 65 ду ыйааһыҥҥа оччо хамаанданы аҕаламмыт толороммут кыайыылаахпыт аан дойду класстаах спорт мастера буоларын баҕарабыт. Ол туһугар үлэлиибит. Бүөһэн биэс сүүрбэки кылгас нүөрбүтүгэр эҕэрдэ киирбит ол курдук Орто Халыма Ойуһардаах бөһүөлэгиттэн диэбиттэр итии истиҥ эҕэрдэ. Оҕобутугар Ваняҕа өссө үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Тренердарыгар барыларыгар эҕэрдэ уонна Ваня бастакы тренерин Петр Егорович Шкулеву эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Ити курдук биһиги биэриибит билигин эмиэ бэрт кылгас рекламаҕа тохтоон ылыаҕа. Ол кэнниттэн дьэ кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт туһунан кэпсэтиэхпит. Онтон дьэ өссө биир бу ыйытыы киирбит. Виктор Лебедев Саха сиригэр төһө өр буолуоҕай уонна дьэ дьарыга өссө салгыы ханна барыаҕай диэн ыйыппыттар. Билигин декабрь ыйга установочный сбор диэн былаанналар Россия сборнай команданы кытта. Оннуттан билигин уопсай доруобуйатын состояниетын көрөн бараммыт онно баарсыахпыт. Оттон өссө биир ыйытыы баар бу туох диэбиттэр. Америкаҕа тэриллибит күрэхтэһии улахан шоу буолла. Бу түгэннэртэн Коркин турнирыгар баар буолуо дуо диэбиттэр. Ити били баарын кэпсэтин аһарбыппыт. То уопсайынан бу улахан күрэхтэһиилэри биһиги специалистэрбит, тренердэрбит уонна бу тэрийээччилэр көрөрбүт сүрдээх туһалаах. Интэн биһиги идеяны ылаттыыбыт, күрэхтэһиилэрбитигэр тэрээһиннэрбитигэр туһанабыт. Онон бу аан дойду чемпионатыгар буолбут түгэннэртэн биллэн туран аҥардас ол Коркин эрэ турнирыгар буолбакка туһаныахпыт, инникитин үлэбитигэр үрдэн наадалаахтары көрдүбүт. Бу эфиргэ олоҕу үһүгэр биэриини көрөҕүт. Оннуттан биһиги бүгүн Лас-Вегаска тэриллибит көҥүл тустуу чемпионатын туһунан, Саха сирин бөҕөстөрүн туһунан итиэннэ Сахабыт сиригэр тустуу хайдах сайдыахтааҕын кэпсэтэбит. Онон дьэ, көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Алло. Истэбит саҥарыҥ. Там мин салайшыларга вопрос берихин Истэбит саҥарыҥ. Бу аҕыйах муктааҕыта соҕурууттан икки тренердэр кэллэрди. Классическай тустууга дьарыктыы. Летиция уонна Павлов диэн. Сөп, сөп. Сөп, Ну, бу блин, талааннаах оҕолорбут кинилэргэ баран хаалыахтарын сөп. Блин, дьахтан сылдьар оҕолор уже турнир игин оҥорбуттар. Эдэр иччитер сыстар була. Эдэр онно туох бу дьоммут булана төһө уһуннук кэллилэр онно холура баран хаалар түгэн түгэннэригэр бу оҕолорбут хайда буолаллар. Сөп, сөптөөх ыйытыы. Сөп. Чэ, уопсайынан ханнык баҕарар көрүҥү хайыннарарга бастатан туран тренердэр наадалар. Онон сибээстээн бу оттон классическай тустууга биһиги эмиэ хайыннарыахпытын наада. Холобура, Кавказ омуктарыгар даҕаны атын да тустуу дойдуларыгар барытыгар классическай тустуу баар. Быһырыгар холобура ити Маахап тустуутун көрдүгүт классикаҕа үһүс буолла, Вольнайга үһүс буолла. Онон билигин туһуннаран көрөн баран, уопсайынан оҕолор классиканы эмиэ үчүгдүк тустуохтарын сөп эбит диэн. Биһиги бу үрдүкү маастарыстыба оскуолатыгар классика тренерин аҕалан бу көҥүл тустуугунан дьарыктанааччыларбытыгар илиини илии өттүгэр үөһэ өттүгэр үллээһиҥҥэ тренердэрбитин кытта бииргэ үлэлэппиппит. Онтон билигин бу Андрей Лисица уонна Алексей Павлов олимпийскай призер кэлэннэр үлэлэрин саҕалаатылар. Манна сүрүн сорук саҥа оҕолору хомуйуу диэн тустубакка сылдьар оҕолорбут элбэхтэр уонна тустуута суох регион туох холобура улуустарбытыгар уонна оройуоннарбытыгар Ленскэйгэ, холобура Нюрюнгригэ, Мирнэйгэ, бу Алдаҥҥа уонна даҕаны атын тустуу үчүгэйдик хайдыбатах дойдуларыгар оҕону спорт өттүгэр хабыы уонна бу көрүҥү хайыннарыы. Онон бу классическай тустууну хайыннарыыга халгыы үлэлиэхпит уонна специалистары онно бэлэмниэхпит. Көрөөччүбүт кыттыһар үтүө киһинэн? Алло. Сөп, истэбит саҥарыҥ. Хотун Гүләйеп саҥаралар эрди. Михаил Дмитриевич, бу көрөөччүбүт истэбит аха саҥарыҥ. Мин студияҕа олорор ити барыс көҥүл тустууга сыһыаннаах Михаил Дмитриевиһи, Прокопий Семеновиһи уонна ити эдэр бөҕөстөрбүтүн эҕэрдэлиибин. Мин бу Виктор Лебедеви, Айаал Лазарев, Ноев, Контоев тустууларын эмиэ үрдээн сэҥээрэн көрөбүн. Кинилэр саха норуотун аан дойдуга аатырдаллар. Виктор Лебедев кини тустуутун мин үс аан дойду тустуутугар баран көрбүтүм. Быйыл ити кыайын ырааҕа бэрт кыайын барбатым. Ону Стамбулга буолбут күрэхтэһиигэ Виктор Лебедев наһаа үрдээх кыахтаахтык, күүстээхтик тустубута. Мин онно иранистар аттыларыгар олорбуппар анаан бу Виктор тустуутун үс эдэр оҕолорго видеокамера туттараннар анаан уһулаллар этилэр. Уонна бу Лебедев, Лебедев тиийэ таҕыстылар даҕаны бары чуумпаран кини хас хамсаныытын барытын устан үрдээҕин үөрэтэллэр эбит дии санаабытым. Онон это бу Виктор төһө даҕаны үһүс миэстэ буолбутун иһин хаха киһи сиэринэн кини хайаан да Олимпиада үрдүк чыпчаалыгар тахса диэн үрдээҕин эрэнэбин. Сөп ыйытыыгыт? Уонна ыйыттым буоллааччы отто түгэнинэн туһанан бу эдэр оҕолору эҕэрдэлиибин аан дойдуга бу хахаларын сирин ааттаттылар. Чуолаан Петя Константиновы Бүлүүттэн Уонна ити бу боотурдар күрэхтэһиилэр үрдээх элбэх оҕо 800 оҕо кэлэн кытынна. Итиннэ бу холобура Пинигиҥҥэ чемпионнаабыт уонна призердаабыт оҕолор холобура кыайан үс ыйыгар даҕаны киирбэтилэр. Онон бу оҕо тустуута үрдээҕин сайдан иһэр. Онон бу оскуолаҕа чаас быһыытынан, биир да чаас быһыытынан көҥүл тустуу киириэ дуо? Кавказ холобура уолаттарын оннук иитэллэр дии. Сөп, махтанабыт ыйытыыгытыгар. Дьэрэ оскуолаҕа чаас быһыытынан хаатар биир чаас нэдиэлэҕэ баар буолуо дуо диэн манна дьэ ким санаатын үлэсти? Ити ити вопроска мин эппиттим итиннэ быйыл Россия тустууга федерацията Министерство образованияны кытта сөбүлэһии түөрсүбүтэ. Ол чэнчитинэн бу биһиги Сахабыт Республикатыгар эмиэ федерацияҕа эмиэ оннук же туох кэлбитэ федерацияттан бу этии кэлбитэ уонна Министерство образования эмиэ кэлэн турар. Ону биир оскуоланы талан. Именно бу оборудованиедаммыт оскуола талыллыахтаах. Онно онно бу директордер именно оскуола директордара быһаарыларынан Министерство образования Саха Республикатын Министерство образования ирдээһининэн ити олоххо иһин киириэхтээх. Онон үлэ бара турар инде. Дьэ, оттон этин аһардылар бу Боотурдар оонньуулара диэн биһиги республикабытыгар эмиэ көҥүл тустууга сүрдээх улахан тэрээһин Дохсун спорт комплексыгар бу Лас-Вегаска буола турар тустуу кэмнэрин баттаһа тэрилиннэ диэххэ. Онон дьэ бүгүн студияҕа биһиги эрэнэр уонна дьэ кинилэртэн элбэҕи эрэйэр уолаттарбыт кэлэн олороллор. Ол курдук бу аан дойдуга да буоллун, Россияҕа да буоллун оҕолорго бэйэлэрин ааттарын ааттатан эрэр оҕолорбут кэлэн олороллор. Дьэ, эһиги санааҕыт бу Лас-Вегаска буолбут көҥүл тустууга уонна дьэ инникитин ситтэххитинэ хоттоххутуна дьэ ханнык ыйааһыҥҥа тустуоххут этэ? Дьэ, Ваня саҕалыыгын. Лас Вегаска чөй туһуннулар убайдарбыт. Оттон кинилэр курдук биһиэми улаатан баран тустуохпут диэн эрэнэбин. Бэйэм бу молодежка таҕыстым. Туох юношаттан. Онно биһиҥҥэ тустабын. Ыйааммын таара дьон. Билигин биоһон киилэҕэ тустаҕын. Аха. Микрофону чугас тутаарыҥ, дьэ салгыы. Дэрэ. Петр Константинов. Это Лас Вегаска мөчөдө туһуналар дьаһаныыбын олта. Мин ыйааным билигин бион сетте, бион беска тустар болом молодежка. Эмиэ молодежка таастым. Алгы. Алексей Копылов. Лас Вегаска бабыт вот это күрэхтии уотабыт үчүгэйдик туһуннулар убайдарбыт. Та билин мин ыйааһыммын таһаардым. Ыйааһыным чурдан алтаҕа тустубутум. Мирга билин ыйааһыным биэһин биэс буолла. Өссө даҕаны биир сыл баар юношаҕа тустарбар биэһин төрт биэһин килэҕэ тустар буоламмын. Дьэ, оттон биһиги биллиилээх бөҕөстөрбүтүгэр убайдарбытыгар диигит, дьэ убайдарбытыгар тугу баҕарабыт? Убайдарбытыгар главное лицензияны ылыахтарын наада, олимпийскай. Ол самое главное ол баар эрэнэрбит. Мин эмиэ инник курдук баҕарыахпын баҕарабын. Үчүгэйдик дьарыктанан тустан Лицензияны икки эрэ киһи ылбакка өссө элбэх киһи ыларга баҕарабын. Сөп. Дьэ, биэрибит түмүктэнэр уһуга чугаһаатар чугаһаан иһэр диэххэ Михаил Дмитриевич бүгүҥҥү кэпсэтиини түмүктүү таарыйа бүгүн дьэ Лас-Вегаска буолбут тустуу кэнниттэн турнир Коркин турнира буолаары турарынан да диэххэ уонна спорт сайдыытыгар дьэ туох түмүктэри бүгүн оҥоробут? Дьэ, оттон бастатан туран бу Лас-Вегаска буолбут турнир көрдөрдө. Бу чемпионат кырдьык аан дойду таһыма тустууну таптыыр дойду ахсаана элбээн иһэр. Ол курдук 19 дойду мэдээди ылла. Уонна оттон алта путевка Россия кэллэ. Онно дойдутугар биһиги Виктор Лебедевпит путевканы аҕалла. Онтон эһиил дьэ Россия чемпионата буолуохтаах. Россия чемпионатын Дьокуускай куоракка ылар туһунан Егор Афанасьевич Мамиашвили Михаил Геразвичка Россия тустууга президенигэр хурук ыытан турар. Онон билигин кэпсэтиилэр барыахтаахтар. Иккиһинэн, бу тустууну көрө олорон идея киирэр. Холобура, 2019 сыллаахха көҥүл тустууну Саха иригэр аан дойду чемпионатын ыытыахха наада эбит диэн. Уонна онно билиҥҥэттэн бэлэмнэниини аҕалыахха наада диэн. Холобура, гостиница түнүн эппиэттээһин, Дьокуускай куораты тупсарыы, объектарбытын өссө сөптөөх гына таһымҥа таһаарыы үлэлэрэ ыытыллыахтара ыытыллыахтарын наада. Онон инник этиини биһиги спорт министерствотын өттүттэн республика салалтатыгар киллэриэхпит. Ону эрдэттэн былааннаннахпытына холобура 2019 сылга 2020 сыллаах Олимпиада путевката оонньонуутугар биһиги элбэх уолаттарбыт кытталларын уонна онно бу тустууну таптааччылар дуоһуйа көрөллөрө, дойдубутугар көрөллөрө буоллар наһаа үчүгэй буолуо эбит. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Лас-Вегаска буолбут хас биирдии уйан дууһалааҕы, саха куттааҕы дууһатын долгуппут күрэхтэһиини биһиги түмүктээн диэххэ, бу бүгүн олох үөһүгэр биэриигэ олохпут үөһүгэр баарын быһыытынан кэпсэттибит, ипсэттибит. Итиэннэ биллэн турар Саха сиригэр көҥүл тустуу маҥнайгы нүөмэрдээх спорт буоларын быһыытынан сэҥээрээччи дэлбиир, күрэхтэһээччи дэлбиир, манан дьарыктанар ыччаттардаахпыт даҕаны, оҕолордоохпут даҕаны. Онон дьэ көҥүл тустуу биһиги республикабытыгар сайда турдун. бүгүн ыалдьыттарга эһиэхэ бу бүгүҥҥү биэрии тэрийээччилэрин ааттарыттан махталбытын тиэрдэбит. Уонна дьэ көҥүл тустуу биһиги Сахабыт сиригэр сайды үүнэ чэчирии турдун аны аҕыйах кэмнэринэн Дмитрий Петрович Коркин сырдык аатыгар көҥүл тустуу турнира буолуоҕа. Көрсүөххэ диэри!